Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен мен Аруна, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода бізде влог, яғни мен қазір салонға бара жатырмын, маникюр мен педикюр жасататын болам, и заодно қасымды да боятамын. Короче, вот менімен бірге болыңыздар, влог қызықты болады деп үміттем. Мінекей менің образым, осындай джинсы кидім, и персиковый топ, осындай ақ сумочкам тұтадым. Ал менің таксиім кеп тұр, как всегда. Маған жол болсын. Ой-бай. Таксиім келгенше осындай перекус жасайып жатырмын. И бүгін бізде 25 май, осыдан бір жыл бұрын мектеп бітірген болатынмын. Но бұл биылғы түлектерге 25 май емес, 1 июньға ауыстырды. Но как-то непривычно. Даже 1 июнь емес, 21 июньға ауыстырыпты дейді. Бұл жылы менде Даниэл інім мектеп бітіріп жатыр. Мен салонға келдім. Қазір маникюр істейін деп отырмын. Да, это для Ютуба. Для себя влог. Келдім. Астыға басамыз. Ашыңыздар, келдім мен. У меня камера. Ой. Ой, Томико. Не жанны. Привет теме видеома. Привет те. Не жанны сол. Арстанчок. Аталар сақты терезеден қарып тұр. Привет те. Кан видеоға. Привет те. Қараздар, еще бүксегі барлығы жауып тұрады екен үсті, ал асты прям юбка сияқты екен. Прям қатты ұнады, еще материалда өте жеңіл екен. Мен бұны Вайкикиден алған болатынмын. Бағасы да қол жетімді, қатты қымбат емес. На лето самая топ. Еще қазір әчек тақсам ба деген арам ойым болып тұр. Как вам? Аяғыма ақ аяқ кейім, или көк аяқ кейім бар, сөй екеуі мүлін кетін болады. Да, екеуі жағаласып баған. Привет! Тами өзің көрсетпесе болмайды. Ал бүгін күндеріңізге сәттілік тілеймін. Үйден дешелер продукт алуға кетіп қаған еді, на екеуін қараңыздар бояның өтқандарын. Крем жағы батыр беттеріне. Кәң қараңыр екеуі маған? Дұрттап жақ бетіне крем. Нау неақтас болды. О, құдай.
Қаз мамаларың ұрсады ғой кейін екен. Иске. Күшті екеніз. Қаз ұрсады мамаларың. Бізде қазір дегустация. Осындай дешелер маған нор әкеп берді. Қандайда ашылған түрі бар. Қаз соны жейміз. Бұл бізде водоросли. Соленый Кореяда бұны күршпен дейді. Чипсы сияқты, бірақ полезный чипс. Арудың влогына кіріп кетейін ба? Ай, сымыр. Күшті? Риспен орып жүрсем ашы, күшті рамянмен. Деп көрмейді, қанш теңе тұрып? Напрямо 300 теңге. Ажан? Короче, 10 ауы 3 мың болды. Олады. Күшті? Обед ойу. Мінекі дешелердің алып деген продукталары. И деше бізде ПП здоровый питанияға көшіп тосындай. Греческий йогурт, творог, арахис, нандай-нандай ракепті. Дешеге удачи. Бізге деше осындай көрпешелер төсіп берді. Бұл жақта таза ауа жұтып. Дала қарап отырық. Мәсі отыр арстанчок. Ана күрге барам деп отыр. Дешелердің үйінен келдім, мен ол жаққа қонған жоқпын, үй келе салып, сразу комнатамның уборкасына көштім. Осыдан бір апта бұрын маған осында пионы гүлдер сыйлаған болатын, үй көріп тұрғандарыңыздай осылай соғып қалды, ұзақ уақыт өтті. Осының барлығын қазір пакетке салып, мусорға тастайтын боламын. Гүлден кейін осы угологымды жинастыруға көштім. Менде осында картинка бар, свечка бар, и 2020-да алған жыл блогер деген статуэткам бар. Соны орнына қоямыз. Келесі кезекте бізде кровать. Бұл кроватьта мен көзайыммен бірге ұйықтаймын. Сондықтан көзайым шашып тастайды барлығын. Осылай реттеп, ұйықтауға дайындап жатырмын. Комодымды жинауға кірістім. Бұл жерде менде кепкам, тарақтарым, мусорный ведро, тағы да бір-екі уходовый заттарымды бөлек шкафқа сап қойын деп шештім. И болды, ары қарай іштеңе онша шашылып тұрған жоқ. Шкафтардың ішін кейінірақ жинайтын боламын. Осы қара вешалкам өте ыңғайлы маған. Өзімнің керек емес киімдерімді, яғни кейін киетін киімдерімді осылай іліп қоям, потом шкафқа қайтадан сап қойсам болады. Бізде ертең Аликоштың туған күні. Қаншаға толасың, Аликош? Жетіге. Жетіге толады Аликош ертең. И бүгін базарға барып, Аликоштың армандап жүрген бір-екі затын алып келді. Давай ішін ашайық. Не бар ішінде? Не алдың туған күніне? Ух ты! Не бұл? Аяқ киім ба? Иә. Кімнің аяқ киім бұл? Неймар. Неймардың аяқ киім ба? Аликоштың сүйікті футболисті Неймар екен. И соның киімдерін алды екен. Көрейік. Ух ты, күшті екен. Қан тағы не бар ішінде? Яқта көзайым. Е, көзайым сен модница болып кейін опсың ғой? Формасы ма Неймардың? Иә. Қан ашы үшін?
Ух ты! Құтты болсын, Аликош. Неймар деп жазылып тұр. Ал деп тұр ма? Али деп тұр ма? Не деп тұр? Али деп жазылып тұр ғой? Али деп жазылып тұр ғой. А, жоқ, ал деп жазылып тұр екен. Құтты болсын. Көзайым саған не әкелді? Раскраска ма? Көзайымға раскраска әкепті. Мінекей Аликошының киіп алды киімі. Қан, топпен қайта ойнайсың? Сөйтіп ойнайсың ба? Кім болдың енді? Неймар ма? Ұнады ма өзіңе? Туған күнге үшті қатарды болды, иә? Мамаға рахмет де. Мамаға рахмет. Бар жоқ құшақтасай. Ақылды футболист жігіт болады мен балам. Мынау бізде Аликоштың винеткасы. Аликош осы жылы бірінші класс бітіріп жатыр. Мінекей Асқар деген частный мектепте оқиды. Бірінші А класс. Так, бұның ішінде бізде осыны грамотасы бар. Көп грамота. И мінекей Аликош. Мынау апайы. Мына классмен түскен суреттер. Келесі бет мынандай. Это тоже классмен. И артында осындай общий сурет. Аликош уже екінші класқа өтіп жатыр.